Kagoj potro kwrwi kha. Bini aboni bagwi Pradhan Mantri Awas Yojana o bono abo khobwi manliya. Othocho bini nok khamliya. Nok tangnani moto tin sin kwrwi. Hingkhe aphuru ang kok rwnangmani. Ang pokma hai sini thangkha se. Haiphano ulo muitok khaijak phikha. Am bagwi ang Delhi o khwna himwi thangna swkang. Tini oro health camp khaikha chini YTF rokni bisingtwi. YTF ni president tongo, borom gwnang chini district ni leaders rok tongbaio. Boroni chini je VC ni leader rok tongbaio. Khe sub zonal chairman joto tongbaio. Jehetu tini muitok mankha ba, twi sikam bo bazar ni no, oro tini ang bono apatoto tin kisa, tin, bini nukhung halap rok phano kisa phano chuk chuk hinwi tini ang tin bono pai rwkha. Hingkhe mono tini ani last norok bai malai mannai, aboni pore khe khwna khe ang lam rwnai. Jara pharinai rokno ang kobokjago. Please, norok khwna pharikha hwnkhe ai Suman song phailaidi khwna 9:30, 10ta ni bisingo Aguli o uttor gate o. Hingkhe tei jara jara nogo tongtwtwi surilaidi ba kisa ani bagwi, chini Tiprasa ani bagwi ya, pura chini Tiprasani bagwi, jate chwng kisa phano chini Tiprasano thansa khai mana twi, Tiprasani je hamkrai, je tubui maya wng tongmani 75 years o, abono kisa phano chini hamkraini kiphilwi de mano, aboni bagwi norok kisa surilaidi tei diyalaidi, hambai. Thik ase.